Seekordne osa viib meid taas Tatra mägedesse ja sealse imekauni Morskije Oko järve kaldale. Kusjuures meil õnnestub seal lapsed peaaegu ära külmetada. Head hobused oma tekkidega meid välja aitavad. Ööbime veidi kahtlase väärtusega Poola kämpingus, kus on samas väga kaunis mägijõgi. Kondame mööda Zakopane linna ja Leen on sunnitud poetama mõne pisara. Oleme pere, kes tunneb rõõmu lühikestest ja pikkadest matkadest. Reisime suvel ja talvel pisikese Haagissuvilaga, keda kutsume Arviks. Kokkame, maitseme mõnusaid jooke ja külastame lahedaid kohti. Siinne playlist räägime 2022. aasta Eurotripist, kus veetsime pikalt aega Tatrates ja Palatoni järve ääres. Meiega koos ta Arvisse küll kuidagi ei mahuks, aga saate me seiklustest videote vahendusel siiski osa. Head vaatamist! Slovak Paradise rahvuspargist oli küll veidi nukker lahkuda, sest palju radasid jäi veel avastamata, kuid aeg kihutas juba veidi takka. Samas, kuna järgneva pidi ka mägimatk Poola Tatrates ja mõnus linnapäev Zakopanes, siis päris pisarat poetama ikkagi ei hakanud. Taamal paissid pidevalt Tatra mäed ja sõit Poola kämpasse oli tõesti nauditav. Naispere oli muidugi mägiteede pärast veidi mures, aga seekord pidasime siiski ilma iivelduseta vastu. Camping Veng tundus fotodel väga privaatne ja lopsaka loodusega. Kohale jõudes avastasime ennast aga kämpingus, mis piirnes päris kauni, kuid kiirevoolusega jõega ja paiknes looduse keskel, aga samas teenuste ja heakorraga ei olnud asjad kindlasti korras. Ma detailidesse ei lasku, aga rippuvad naiste rinnahoidjad meeste duširuumis oli üks süütumaid asju, mida võis leida. Otsustasime, et pikalt me seal aega veeta ei soovi, kuid uut kämpingut ka otsima ei hakka. Kuigi oli pühapäev, siis võtsime ette tee Morskije Oko matkarajale ning järgmisele päevale planeerisime kohe ka Zakopane külastuse. Morskije Oko juurde jõudmiseks tuli taas läbida üpris käänuline, aga hinge matvate vaadetega tee. Päris põnev oli see, et too tee kulges pidevalt Sinka-Vonka üle piiri. Ei teagi mitu korda tuli Slovakkia piir ületada, et jõuda Poolas asuva parklani, kust matk alata sai. No nii, nüüd oleme siin Morskije Okos, et siin on tõsiselt palju rahvast ja nagu süsteem on selline, et sinna järve juurde läheb siis 9 kilomeetrit teed. Aga see on selline asfalttee, ilusate vaadetega, aga nagu, ta ei ole selline mõnus matk, ma kujutan ette. Ja siis me võtame niimoodi, et võtame need hobuvankrid ja hobuvankritega sõidame ülesse. See peaks võtma tund aega. Üleval teeme järve ringi ja siis sõidame hobuvankriga jälle alla tagasi. Mõtlesin, teeme siukse plaani, et ei jõua siin iga päev ka mingi 10-kilomeetrised otsi teha. No Mirt, mis sa arvad? Loksub päris hullult. Päris hullult loksub või? Kas hobune on puuksuga teinud? 2 korda. 2 puuksu? No aga ikka on tore, on ju? Parem kui kõndida või? Jaa. Aga alla tuleme küll kõndides või? Ei. Jaa. 50 eurot läks 4 peale maksma. 50 eurot. Tegelikult tõesti. Isegi kui vankrisõit maksab 50 eurot, siis tasub see ikkagi ära. Kõik vaated saavad nauditud ja kui on isuga jalgsi matkata, siis üleval on peale Morskije Oko veel mitu järve, mille ümber tiirutada ja vaated nautida. Asfaltiga 9 kilomeetrit matkarada on ideaalne võtta hobustega. Kusjuures, kui te arvate, et see on hobuste piinamine, siis kõigil vankritel on peal ka akud ja järsemates kohtades antakse nende abil hobustele veidi hingamisruumi. Tegelikult saab minna ka selliseid teid mööda ülesse. Läheb nagu risti selle rajaga. Käib Sinka-Vonka üle asfalti. Et seal on vähe nagu ilusamad vaated. Vaatame, kuidas see järvering sujub, äkki tuleme alla sellist teed pidi. Ei oska öelda täpselt, kui kõrgel me oleme,
aga nii kõrgele, et lumi on igastahes üpris lähedal. Ütleme nii, et mingit suvekuumust siin enam ei ole. Ma arvan, et ongi selline 18 äkki varjus. Vaatame, järve ääres on äkki päikest ka, et mis me siis ringist välja tuleb, ma praegu ei tea. Aga lähme vaatame. Päris kurb oli minu imestus, kui selgus, et ainuke, kellel soe pusa kaasas oli, olin kui mina. Leen, kes muidu on riiete pakkimises eriti põhjalik, oli seekord pannud sellega puusse. Kuigi olin talle mitu korda rääkinud, kui vilu võib üleval olla. Juhtuski nii, et peale perepildi klõpsimist läksid nemad kohalikud Trahterisse sooja suppi sööma ja õlut jooma ja mina siirdusin üksi järve ringile. Kui kedagi huvitab, kuidas Leenul see fopaa juhtus, siis täpsemalt kirjutab ta sellest oma blogis, mis on ka video alla lingitud. Päris huvitav on see, et nagu see all parklas oli tohutult rahvast, aga siin järve ringil nüüd ma olen näinud 3 inimestest ja nagu mega ilus. Et noh, liustik on lihtsalt seal, eks ole. Järve peal kogu aeg kalad löövad upsu ja inimesi ei ole ja siukene kose solin tuleb kusagilt. Et asfaltilt mööda üles tuleks, see on siuke mõttetu, aga siin on ikka no, hinge matem, ütleme nii. Väga äge, väga äge. Et kahju jah, et pere ei maha, et mina olin ainuke, kes õiged riided selga pani. Ma ei tea, kuidas see nii juhtus, aga nii ta läks. Tõesti, enamus ajast rajal kõndides oli suu kuiv ja seda mitte jooksusammu liikumisest, vaid sellest, et suu oli pidevalt imestusest lahti ja lihtsalt kuivas ära. Õrnal jääl ma jälle hinges mõllab tormituul, õnneks tea, oled olemas, kui mõistus läinud pea. Ei sa hooli igast väiksest pisiveast, sa avad õnne värava. Ring ümber järve on kahjuks vaid paar kilomeetrit, aga nagu öeldud, siis valida saab ka pikemaid radu, mis kulgevad teistegi järvedenu. Kahjuks oli õhtu käes, Trahter pidi minema kinni, väljas oli külm ja viimased hobused juba ootasid. Tea, õues on nii külm, et lähme alla ka nende hobustega. Panime oma hobustele ka tekid peale. Hobuse tekk haiseb tekk, aga hobuse hais on Mirdi lemmik hais. Nii, tuleb natuke oodata. Eelviimase hobuse peale saime. Muidu oleks jama olnud siin külmas alla minna. Tänapäeva lapsed istuvad tihti palju tahvlites ja teleka ees. See muidugi ei tähenda, et vanemad ei saa ikkagi oma väärtusi lastele edasi anda ning ükskõik kui palju laps tahvlis istub, ikkagi võib temast kasvada väga tore inimene, kui vaid üldised väärtused on paigas. Kahjuks kipub aga sellisel puhul lapse fantaasia jääma tahaplaanile ning harilikult kasvab sellisest inimesest lihtsalt tubli tööhobune. Pikalt reisides ja mööda põnevaid kohti matkates on välistatud, et laps tahaks pidevalt telefonis passida. Õõras kohas on tal alati suurem võimalus leida, avastada, mõtiskleda ja areneda. Ärge kartke lastega seikluseid, luban, et nad üllatavad teid. Vahel kaotada võin teed, lastes minna kõige, mida ihkab hingame. Ei tee vahel valel õige.
võtan roosa prilli peast ja sammun julgelt elutee. Kuigi kämpingu jõgi oli üsna käreda vooluline, siis päris tore mõte oli see, et kohalikud ehitasid lastele jõkke kivides sellised basseinilaadsed lombikesed, kus sees nad said siis ohutult mängida ja solberdada. Tegime seda meiegi ja seejärel võtsime sihiks juba Zakopane linna. Zakopane on tõeline värvide linn. Ehk oli asi päikese nurgast, aga kogu linna tänavatel käib melu ja värvide virvarr tundus väga lahe. Zakopane asub kohe Tatra mägede jalamil ja on olnud suusatajate ja mägimatkajate staap juba 1936. aastast, kui rajati köisraudtee ja sai hakata kasutama mäkketõusu juures kondleid. Kuna eelmine päev olime juba 100 euro eest hobustega Tatra mägedes käinud, siis Zakopanes jätsime kondlid vahele ja nautisime lihtsalt linna, ilusaid mägivaateid, head toitu ja ägedat puidust arhitektuuri. Õhtusöögi koha otsimine võttis veidi aega ja mööda tänavaid kondamist. Aga vist TripAdvisori abikastusime sisse ühte tänavalt vaadatuna täiesti suvalisse kohta. Õhkkond oli siiski päris autentne, laudade ääres istusid ka kohalikud, toit oli soodne ja Leen hakkas peaaegu nutma, sest tema taldrikule saabusid täpselt sama maitsega pelmeenid või siis poola keeles pierogid, mis Leenu vanaema oli omal ajal teinud. Nagu isa ja ema. No mis ütlesid nende kohta? Nutt tuleb peale nii head. Võib-olla on see nutt sellepärast, et siin on poole liitrised desperadosed. Mis asi? Enne kämpingusse naasmist käisime veel kohalikus Tagurpidi majas, mis oli tegelikult Eesti Rahva Muuseumi kõrval oleva maja kurbkoopia, kuid seest olid jällegi tasemel sealsed tänavamuusikud. Kui Morskije Oko juures rääkisime, et oleksime lapsed peaaegu ära külmetanud, siis järgmises osas õnnestubki meil terve naispere Poola haiglasse saata. Etteruttavalt ütlen, et nad pääsevad siiski sealt mõne päeva pärast välja, kuid ehmatus on ikkagi korralik. Samas reisi see intsident veel ei lõpeta. Kui soovid näha, mis tõbi meid tabas ja mida Poolal meile veel pakkuda oli, siis telli kindlasti meie kanal ning jaga seda ka oma sõpradega. Tere, vanakene, kuidas elab teie pere? Pudel.